Mbira Uganda abanya Uganda tibo bagiteireho. Abanya Uganda tibo bateireho ki? Ekateebwaho abajungu. Tukaba twine amahanga agandi agu bahendahenzire bakakora eryabo eri barikwenda. Tinkuza kugamba ebigambo bingi munonga, niinyenda eky'okubanza Mbaijutsye eki twimukire kukora, reero mboorekye eki twimukire kukora eri izooba ahu kiri. Okay? Reero ekya kashatu, muunyikirize mbagambire nyowe okureeba okwangye. Eki tushemereire kukora. Mbwenu eky'okubanza tukaimuka kukora ekitakakorwaga omu ihanga eri. Niinyenda ngu mubanze mukyetegyereze ahabw'okuba na hati abantu abaingi Tibarikumanya nainga tibakeetegyereize eki turikwenda ngu kikorwe. Eki turikwenda ngu kikorwe kwiha Uganda ebaho tikikabahoga. Nitwetegyerezana? Mbira Uganda abanya-Uganda tibo baagitaireho. Abanya Uganda tibo baateireho ki? Ekateebwaho abajungu. Tukaba twine amahanga agandi agu baahendahenzire bakakora eryabo eri barikwenda. Tiri turikwenda. Twetegyerezana? Nambwenu n'ensharo ahi baazirabize za famire ezimwe bakazishaturira ahagati. Oshanga famire emwe yasigara Congo endiijo yasigara Uganda. Famire emwe yasigara Kenya na famire emwe yonka oshanga ekicweka kimwe kya famire kiri oku ekindi kiri oku. Enyimaho kakye tukaba twine embeera ei Vice President wa Kenya Yaabaire ari eishe-emwe n'enyina-emwe na minisita wa Uganda. Oriya n'Omukenya, ogu n'omuki? N'omunya-Uganda. Ahabw'okuba ensharo ekagira eta? Ekaraba ahagati y'eitaka ryabo. Eitaka n'eryabo kwonka erimwe riri Kenya erindi riri nkahi? N'ahabw'ekyo Uganda tihaine ngu ebe nk'oku eri. Omujungu niwe yaagishazireho. Agaitu amahanga yaagira ata? Yaagahendahendaho. N'obugabe obu twabaire twine omu mahanga ago bwona yaagira ata? Yaabukwata. So twaba abahuuku be omu nsi ye. Ensi tiyaagaruka kuba eyaitu, yaaba ensi ye, twaba abahuuku omu nsi ki? Ye. Nka naabagambiire, orikukwata obushoboorozi nk'obwo obu yaahambire, naahamba ebintu bina bikuru. Baagira ngu ogu niwe w'obushoboorozi aha, nikimanyisa ngu oine ebintu bina bikuru. Eitaka rya Kwiini wa nkahi? Wa Bungyereza eitaka ryaitu. Kabaka wa Buganda Owaamuhaire eitaka n'Omungyereza yaamuha ekyapa ahu eitaka ryo erye ngu yaamuhaho mayiro erindi yaaryetsigariza ahu eitaka riri. Obwo nibwo bushoboorozi nibuhamba obugaiga bwona. Ekyakabiri nibwo burikucwamu ekiraakorwe omu kyanga ekyo. Oine obushoboorozi niwe arikucwamu ekiraagire kita? Ekiraakorwe. Yaagira ati osibwe, noogira ota? Ogu mumurekure, noogira ota? Ogu mumwombekyere enju neegira eta? Ey'ogu mugisheenye neegira eta? Obushoboorozi. Omujungu bwona yaabutwara. Ekya kashatu, niiwe orikuta omu nkora kyona ekyateebwa omu nkora niiwe okiineho obushoboorozi. Waagira oti aha hombekweho oruguuto, niiwe oine obushoboorozi okureeba oku ruragire ruta, oku ruraazeho. Tenda naagiha ogu abe niwe yaagira ata, yaarwombeka. Bw'obushoboorozi. Eky'aha muheru ekikuru munonga, niiwe orikuramura ekigwire n'ekigizire kita, n'ekihikire. Niiwe muramuzi. Obushoboorozi obwo bwona omujungu akabutwara. Twatandika kurwana nawe kureeba ngu obushoboorozi obwo bwagira buta? Twabugarukana. Ku yaareebire twatandika amaani kweyongyera kubumwaka, yaagira ati, Ka bigarukire haihi. Ahabw'okuba n'abandi ei yaabaire ahambire hoona bakaba bamuri kubi. Akahambire haihi ensi yoona. Buhindi niwe yaabaire naagitegyeka. Na Amerika egyo niwe yaabaire naagitegyeka Omungyereza. N'amahanga agandi maingi niwe yaabaire naagategyeka. Boona baamwimukiramu baatandika kwekarakaasa. Yaagira ati, Mbwenu okubitwariza haihi, obushoboorozi ka ngire nta? Ka mbubagarurire. 62 yaagira ati, Obushoboorozi naabubagarurira abaanyu bwanyu. Twataho gavumenti ey'okwakiira obushoboorozi obwo. Owaabaire naagyebembera nimukimwijuka? N'oha? Obwire obu owaabaire ari head of state, mukuru w'eihanga, akaba ari Kabaka wa Buganda, Edward Muteesa niwe yaaba ari president and head of state. Obote akaba ari Prime Minister and Head of Government. Hariho embaganisa ahagati ya state naki? Na gavumenti. Nabagaruriza obushoboorozi. Obushoboorozi abu yabuhaire batandika kubusikanidamu. Okay? Ninye ndacwemu eki, torakicwemu. Nambwenu bikatandikira aha ki yaabatsigiire eky'amatware aga Bunyoro agaabaire gahambirwe Buganda, akatego k'amaani ngu eihanga riine okucwamu oba Buganda eraabitsigaze oba biraagaruke nkahi? Bunyoro. Kandi oine obushoboorozi ari oha? Ari Kabaka. So haatandika mutawaana aho ahagati aho. Ekyarugiremu, Obote yaakozesa amahe yaarumba Kabaka, obushoboorozi yaagira ata? Bwona yaagira ata? Yaabukwata. Kabaka yaabisharamu bujuba, yaabuuka ekigo nk'oku mwabaire nimureba chairman naaguruka, yaataaha Bungyereza. Mwaka 66. Obushoboorozi tibwa kyamanyisa ngu n'obu omujungu yaabuturekyeire tibwagaruka nkahi? Ahansi. Ahabw'okuba kuri bwagarukire ahansi haaba twaba naitwe turikucwamu. Haabaho obuteetegyerezana naitwe twakucwiremu eky'okugira ki? Eky'okukora. Aa, haine owaacwiremu. Abaabukwatsiibwe baabukozesa kwecweramu eki barikwenda. Kuruga obwo 66, buri atwire obushoboorozi omu ihanga omu, ekibumuhaire niki? Embundu. Tihariho omwebembezi ou mureetereireho, tihariho ou mureegiriire muta? Ou mureihiireho.